Hommik, tänään on pyhäpäivä 1. december, kello on 1:30. Iloiset ensimmäiset adventti kaikille. Eilmisen vlogin lopussa mä olen päris kindel, että mä ütlesin, että mä näytän teille, mitä mä sünnipäiväksi sain. Ja mun ussin se vlog oli niin pikk, mä ei tahannut seda, sellaista ei sopinut sinna. Aga se vlog, mä ei taha minkä teiltä hauli tehdä, aga nagu minkä teiltä, näiteks se hommikku mantel, mä sain sünnipäiväksi, niin mä nagu ütlen. Se on hemtäks, siis pärit Janne Barbara Kingsit, se on mulle, se on mun lemmik hommikku mantel ja se on mun lemmik värvi ka. Plus ta ei ole nagu siukästä fleece materjali, mis on küll väga mõnus, aga väga umbne, vaid ta on rohkem siuke puuvillasem, mis on ülihea. Ja teine asi, mille kinkis mulle mu armas sõbranna Paula. Ootake, ma toon packagingu ka. Kas seda on näha tagant või? Äkki on, mä ütlen selle nii. Kylie Jenneri sünnipäeva palett. See on tema 2003 aastat tagasi. Me mõtlesime, et see oli eelmise aasta oma. Aga see on tema kolme aasta tagune sünnipäeva palett, mis on nii haige mõelda, et ta on seda nii kaua teinud juba, sest see ei tundu mul üldse nagu nii ammun asi. Aga see karp oli siukene, silmapalett oli see, mis ta mulle kinkis, sellise musta, Sipping Pretty on siin peal kirjas, glitteriga värki särki, ja need toonid on nii lõusad, ma ei tea, kas te näete, ma insertin siia mingid pärast tehtud klipid sellest lähedalt, et te näeksite. See on nii naljakas, kuidas nagu kõik teevad mingi Shane Dawsoni paletti tellivad ja teevad sellest reviewsid ja ma teen Kylie Jenneri 3 aasta taguse paletti kohta videot. Ja tegelikult mul on täna üpris kiire, mul on pooleteist tunni pärast ramtantsu proov, kui te teate, meie koolis on iga aasta tantsuvõistlus ja sellega see on alati proovid. Nii et mul on pooleteist tundi vaja seal olla täna, aga peale seda on meil podcasti salvestus Viktoriaga ja teeme seda külalisega ja ma tahan, et ma näeksin hea välja. Nii et ma tahsin seda paletti proovida, lihtsalt nagu for fun või nii. Ma ei tee mingit üli cooli looki sellepärast, et ma lihtsalt lähen nagu podcasti salvestama täna. Ma ei taha midagi väga cooli teha, aga ma mõtlesin, et ma proovin neid nagu selle konsistentsi pärast. Okei, nagu pluss on see, et ta on täiega, nagu selles mõttes tugeva värviga, et nagu sa ei pea siit nagu, mul on osad paletid, millega sa pead üli palju seda toodat võtma enne, kui ta üldse peale jääb, aga ma vajutsin korraks ja keskmise oranžika sisse ja ta on juba mul reaalselt terve silmalau on oranž nagu. Ma saan ta kuidagi välja blendida, mu plaan polnud üldse midagi nagu oranžikat teha praegu. Ma ei eeldanud üldse, et mu make tuleb nii nagu palju täna. Okei, kas ma teeks mingid glitter momentid ka, aga samas nagu ma tahaks mingi väga tagasi hoidlikult. Okei. Nii, meika on mul nüüd tehtud. Austades, ma ei oska isegi mingeid nagu järeldusi selle paleti osas nüüd teha, sellepärast, et ta nagu oli hea pigmentiga, aga mul ei ole olnud aega teda nagu katsetada. Nii et minu mini-meigi segment peab kas siin vlogis hiljem või mõnes teises videos jätkuma. Mul on täpselt mingi tunnike hetkel, aga ma näitan teile, see on ma OOTD paika. Panin siuke tavaliselt riibulise bluusi ja kampsunikese, siukese nunnu väikse outfiti, mida oleks ka kerge ära vahetada. Ma nüüd pakin oma asjad kokku ja põhimõtteliselt, nagu ma olen jäänud vlogida, ma ei tea, mida ma näitama või rääkima peaksin. Ma tegin Carlosega pilte all. Tema Instagrami jaoks minge kõik followge, et Carlos Rannavali ja Carlost C-ga ilmselgelt. Huvitav, kas kui inimesed siin töötavad ja vahepeal ära väsivad, kas nad tõusevad ja võimlevad vahepeal? Nagu ma täiega teeks praegu, siin on see pall ka. Oh my god! Jesus Christ! Pärast murtsin oma selgroo praegu ära, mine väki kuvalus. Ei, see oli nii halb idee, praegu täna kunagi luba mul pukerpalli poldi kontori purandal teha, palun. Ühesõnaga, me lõpetasime just podcasti salvestuse. Kell on 7, ma olen nii väsind. Ma just mingi võimlesin, ilmsega tegin ebaõnnestunud kukerpalli. Selleks, et natukene kärgvel olla, ma võin minna mul koju õppima. Ja ma lihtsalt ei jaksa. Nagu ma ei tea, kust mul siuke väsimus tuli, magasin nagu normaalselt täna. Ja ma olen nii väsind. Ma kujutsin terve aeg ette, kui ma seda, ei, nagu ma keskendusin episoodi jutule ka. Aga muidu ma suure osa ajast kujutsin ka ette, kuidas ma saaksin Carlose millalgi siia kaasa võtta. Ja ma kardan, et ta ei ole väga siuke, kes kaasa tuleks, et on siuke, ma olen kodus kas. Tooks nii väga teda episoodile kaasa võtta. Ma tahaks võtta nii, et nagu Viktoria ei tea. Ja siis ma järsku tulen koos kassiga. Siis ma küsisin enne Vikilt, et oh, et kas ma võin kassi ükskord kaasa võtta. Ja siis ta ütles, et ainult siis, kui ta puuris on terve aeg. Nagu,
Vabandage väga lihtsalt, mis looma sõbralik suhtumine see veel on. Ma nüüd lähen koju, hakkan õppima, annan teile teada, kuidas mu ilmse kätega produktiivne õhtu läheb, aga hetkel on väsimus lihtsalt üle pea. Nagu mul on tunne, et väsimus on üks suur ookean ja mina olen väike inimene selle keskel suremas. Tahad teha midagi? See kassi asi on minu probleem. Võib-olla siia kontorisse ei või tuua. Ma ei tea, kas siin nagu on mingid reeglid loomadasas või ei. Ta on nii väike... See on ju mingid loomakausid. Ma ei tea. Ta on nii väike kass, et aru... Sa ei saa aru isegi, et ta siin on. Ta istub mus üles terve aeg. Ei, ta istub mus üles. Sest ma saan paitada teda terve episood reaalselt. Ühesõnaga, annan teada, kuidas see plaan läheb. Jaa, Kri... Jõulu erise. No ta props pole nõus, aga ma teen proovi sellele vähemalt. Hommik täna on laupäev 7. detsember, kell on 11 hommikul. Ossa issand. Carlos, ütle tere hommikus kõigile. Ta reaalselt... Iga kord, kui ta hommikusööki sööb, ta muutub pärast hulluks peale, ta jookseb ringi nagu mingisugune sõge kassli. Täna toimub põhimõtteliselt nagu lihtsalt seletatuna meie kooli tantsuvõistlus, kui keegi on kuulnud sellest, siis RAM tants on täna. Ja meil on selle jaoks olnud proovid terve see nädal, nagu ma olen olnud mingi kella 7 õhtul koolis terve nädal. Aga meie tants on lõpuks ometi valmis. Täna on meil esinemine sellega, ma pean olema koolis kell 2 ja siis ma olen seal kuskil 8, mis päris pikk aeg, aga pole hullu, tuleb pikk päev. Aga selleks, et ma selle üle elaksin, vaadake Karlost. Osa ei saanud. Karlos, mis sa sööd? Ei söö seda, ei söö! Püha jumal! Selleks, et ma nii pika päeva üle elaksin, on mul täna hommikul massaaž broneeritud, mis on reaalselt üks parimaid otsuseid üldse. Põhjus, miks ma üldse hakkasin massaažis käima, oli see, et ma ei tea, kas on pärilik, ma ei tea, kas on mu organismil omane, aga stressist lähevad minu tagumised, lähevad minu õlasooned ja need nagu tiivanukide ümber olevad närvid hästi nagu puntrasse. See on hästi valus, mul tulevad rääst mingi seljavalud sellest, sellepärast, et ma olen koolis ja varem see oli lihtsalt see, et kui keegi nagu massaaži teeb, siis annab tunda, et teda pinges. Nüüd on see, et mul on sellest nagu seljakaela ja peavalud ja ma peaksin tegelikult käima regulaarselt massaažis, aga ma ei ole viitsin seda teha. Ja nüüd ma sain sünnipäevaks 2 tükki tasuta, tegelikult veel sain nagu ühelt sõbrannalt eelmise aasta kingimist. Nagu põhimõtteliselt mul on 3 tasuta massaaži hetkel. Ma veits koristaksin tuba, ma arvan, ja paneksin randantsusid kokku ja siis tuleb Regina ilmsame tund aega veits mõinnata massaažitoolis. Ma tean, et teie reaalselt ei näe erinevust, aga tegelikult on mu tuba nüüd palju rohkem korras. Jah, siin on veel asjad laiali, aga prügikast on tühi, vannid osan korda. Hetkel üritan ma otsustada, mis meigi asju ma pean kaasa võtma, sest ma tegelikult me peaks vist tegema lokid enne kodus. Ma väga ei jõua, aga kuna mu juuste põhi on lokis nii kui nii, siis kõik, mis ma pean tegema, on lihtsalt veis lokke peale ja see on täiesti nagu täiesti tehtav koha peal. Ja meigastest ma võtan selle Kylie Jenneri paleti kaasa, sest me teeme nagu mingi... Õnneks me teeme silma meigi suht lihtsa, aga siit ma saan oma neutraalse looki ka tehtud. Fun fact, ma kasutan seda enda baking puudriks, see on Makeup Studio Professional Makeup peikimispuuder, mis tõtab mega hästi, see on küll väga suur, aga kestab väga kaua. Seda pole kindlalt vaja, siis siia on kogunenud nagu mingisugused... Need peitekreemid, mida ma rästi ei kasuta, ma üks kord katsetasin nagu miuke, mullagi rohkem meeldib. Miks mul mingi kommipaberit siin on? Kas mul on blushi vaja või? Nagu mul on tunne, ma saan palju väiksema meigikotiga hakkama, aga samas see on hea mugav, kui ta on mul suures, sest siis ma saan kõikasid sellised sisse visata. Okei, oota, ma võtan need välja. Ma võiksin selle puhtaks teha, aga ma ei osu, et ma viitsin. Oh, okei, nii. Kas ma peaksin panema brushid eraldi kotti või? Mul on tunne, ma kunagi ei tee nagu seda, et ma viin teid läbi selle protsessi, mis on, kui ma endale asju kuskile kaasa pakin, see on kind of fun. Tavasti ma kasutan pinsliteks seda, sest see on hea üli piklik. Mitte kui raskan seda ühe käega teha? No ma nüüd lihtsalt hindan neid, kes vlogivad nii kogu aeg, nii palju rohkem. Nüüd on kell veerand 2. Ma olen nii unine, nagu ma oleks just mingi voodist tõusnud, aga see massaaž oli reaalselt parim asi,
nagu ma vajasin lihtsalt nii väga, see oli nii chill. Kuna ma polnud oma lemmik podcasti jõudnud järgi kuulata, absoluutselt, siis ma tahtsin teiega seda teha. Ma kuulasin neid kõllis, see oli nii mõnus reaalselt ja nüüd ma käisin just pesemas. Mul on nagu täpselt 3 tundi, kui ma pean koolis olema, mis on ideaalne, sest ma saan teha enda teise hommikusöögist. Ma sõin ühe hommikul vara. Nüüd ma vist söön vist veits peale, aga ma lubasin teile me jõulukaunisse näidata. Hetkel on meil kamminabal tulukesed, nagu ma praegu panin laetulaga, et te lihtsalt näeksid, et see kaamerapilt poleks halb. Ja siis siin on väikene kuusk ja need õhupallid on tegelikult mu sünnipäevast. Ja nagu kui jõuluõhtun, ma ei tea, mida see ämblik siin ikka veel teeb, nagu Halloween on läbi, aga see on osa meie disainist hetkel. Ja jõuluõhtul me saame nagu kas ja kingitsed panna, me ei osta suuremat kuuske, me ka ei too õuest päris kuuske. See on nagu, meil on pärast alati olnud väiksed kuused ja see valge sobib minu mõelest. Ja nagu ideaalselt ja teine koht, kuhu me tahame tuluksi panna, on sinna üles selle kohale, sest nagu sellist, see näeb nii hea välja. Kui ma panen tuled kustu ja õhtul, see lisab nii palju juurde, nagu me kõik haigelt fänname seda. Paitu või meil on klavertoas. Teate, see on pikk lugu. Ma ei peatu sellel klaveril pikemalt hetkel, vaid hakkan hoopis süüa tegema. Lemmik osa päevast on siis, kui on terve masina täis puhtaid nõusid ja terve kapi ääre täis. Musti. Ma ei tea, kohe seda näete mind, aga fun fact, ma ossin hiljuti koduekstrast, ei, selle appelsiinist rogalmaarast, süks uue nunnu valge tassi, mis on nagu, ma ei tea, mis muster siin peal on, aga süks väike üliminimalistlik muster. Ja ta on lai, ehk tee jahtub siin ruttu ära, mis mulle täega sobib, sest ma vihkan nagu liiga kuumasid jooke. Tasin teile seda näidata, mini haul, sest see on minu mõelest kõige nunnumasi üldse. Ma ei tea, miks, aga Carlos on täna nagu eriti mingis väga crazy mängutujus, nagu... Ma ei saa aru, mis tal täna lahti on. Hommik täna, oh my god, ma häälen täiega ära. Või on sellist hommiku hääl, ma ei saa aru. Ühesõnaga, hommik täna on 8. detsember, pühapäev, ilusat teist adventi teile, mu armsad sõbrad. Okei, mul on lambist haige story time teile. Nii, okei, rääkisin teile eile, on ju, et oo, lähme mingi ramdantsule, mingi Mul on eilsed need kabareelokid ikka veel peas sellest. Ah, ja kell on rääst, mingi 12:30. Jõudsin nii ilja koju, arkasin nii hilja, mul veits on süümekad, aga pole hullu. Puhkasin välja vähemalt. Läksin ramdantsule, on ju, ja ma nagu seal midagi väga ei blogin, sest nagu ramdants on toimunud iga aasta. Me oleme osalenud alates mingi 7. klassis saadik olen vist iga aasta osalend ja alates 9. oleme iga aasta klassi või lennuga osalend. Iga aasta peaaegu võidavad 12-kümendikud ja siis minu teada, nagu ainus võit, mida mina olen näinud, kus on võitnud 11-kümendikes ka, oli... Ma ei tea, mis see aasta lend see on, aga kui teile midagi see ütleb, siis selle Enni Britta lend, sest see on ainus asi, mida ma oskan teile nagu seostada, nagu selle siis, kui Enni meie koolis käis ja kui nemad olid 11. sand võitsid ja kui nad olid 12. sand võitsid. Ja siis me esitsime oma kava ära, ainu, meie stiil oli nagu kabaree stiilis kava. Meil kõigil ülikonnad, kaabud, siuksed loki, tüdrukute punasuulepulgad poistel. Keelsoengud on, jah. Esitame oma kava ära. Ma arvast just tein silmad lahti. Ja siis on lambist nagu võitjate announcimine, on, jah. Ja seal on, see on nagu missivõistlustele, et seal on nagu laureaadid, on publikulemmik ja on Grand Prix. Ja siis on laureaadid ja seal on 12. klass tuleb 4. laureaadiks. Ja siis me kõik oleme mingi... Mis mõttes, et nagu mida see nüüd tähendab. Ja siis... Nad kõigepealt announcivad meid publikulemmikuks ja siis meid Grand Prix. See pole isegi see, et ma võitsin hullult mingi tantsuvõistluse, vaid see on see, et me suutsime lennuga midagi nagu kõik koos midagi nii vinget teha ja nüüd nagu mul on tunne, et järgmine aasta viimasel aastal me oleme nii palju rohkem motiveeritud ja see oli nii tore ja nüüd ma tahaks täiega seda tantsuteega kuidagi jagada. Ja kui ma saan, ma jätan selle lingi alla, ma ei tea, ma lihtsalt, mul on tunne, et me nägime nii palju... Selle tantsu video linki või seda videot, seda hea kvaliteediga videot, pole ikka veel mitte keegi, mis näinud. Nii et kui mõni rammikas, kes randatsu korralduses oli, seda vaatab, siis nagu bitch what the fuck, ma tahaks meie tantsu jagada. Aga me pole seda videot veel saanud, nii et stay tuned. Vaeva, et ma tahaks nüüd kuidagi seda nagu teega ka jagada, sest see on... nagu suur milestone kooli elus vähemalt mulle, sest ma olen väga uhke meil enne üle ja mul on tunne, et kogu see töö, mis me sinna tantsu panime,
oli lõpuks nagu worth it. Nii et eilne õhtu läks lambist väga hästi. Täna on pühapäev. Nüüd on kell juba nii palju, et ma hakkan lihtsalt otse monteerima. Ma panen oma video ülesse. Siis me tahtsime kaunistada jõuludeks täna. Issi Aleksandra panid õue välikuusele juba. Need tuluksid ülesse. Ma näitan neid õhtul hiljem teile. Viiest on mul podcast. Nii palju on teha. Ja ma sõn hommikus teen kohvi ja hakkan tegutsema. Issan, mis on viimane, mis ma loogisin? Ma monteerisin oma videot ja ma panin arvuti kinni ja see oli uploadimas. Nii, video on processing, pole pärast valmis. Ma arvatavasti avalikustan selle õhtul, siis vaatavad enamused nagu YouTube. Ma reaalselt pidin hakkama koolitöid tegema. Esimallist hakkasin töötlema mingid pilte eelsest RAM-tantsust. Me tegime siuksed megalunud pildid Mari Paola Ellega. Ja ma just töötlesin need ära, et need ka õhtul üles panna. Ma olen nii üritanud oma Instagrami kuuesti aktiv olla, nii et palun nagu go show it some love. Sellepärast, et ma olen hetkel sinna väga palju tööd pannud. Mu outfit on nii jõu. Ma props tahaks podcasti minna ka salvastama selle pusjaga. See on üks mu lemmikuid pusjasid. Plus sõrrest nii ammustest aegadest. Ma vannun teile, ma olin mingi 2016 vlogides sama pusjaga. Ma tegin minu mõnest enda 2017 recapi selle sama pusjaga. Tšauki, mina olen Maria Edre tulemas tagasi minu kanalile. Nii et nagu old but gold. Update, oleme nüüd jõudnud Kirsi Chilli kontorisse ja Vikita tšau öelda. Me tulime salvestama seekord Kirsi Chilli jõulu eri episoodi. Me tegelikult me selles hakkame kokku leppima, mida me seal räägime, aga me oleme väga festiv. Mul on minu YouTube jacket, eks ole, punane, siis on siukene jõulumüts. Oota, enne kui ma näitan meie setupi, ma näitan teile saapaid, mis ma ostsin põhimõtteliselt. Ma ülikaua tahtsin endale tellida Doc Martenseid, mis on nagu mingi 200 eurot. Ja ma tahtsin siukse stiilis musti saapaid, sest Timberlandid on mul kollased ja ma tahtsin mingid neutraalsemaid. Ja siis ma läksin Black Friday ajal ja sain reaalselt mingi 30 euriga siuksed saapad. Las ma näitan teile saapahaul. Need on sellised hästi kõrge konsaga, aga ma vassin, et ükskõik, et ma näen väga pikk välja konsad, aga mul meeldib see tunne, kui sa kõnnid konsaga, sellepärast, et sa oled siis nii palju sirgem, nii palju nagu kuidagi elegantsem, siuke powerful on olla ja see materjal tundub ka suht norm, kuigi ma ei tea, kuidas see nagu meie kliimale vastu peab. Ehk väga poristel päevadel päris käia nendega asja, aga need on väga mugavad jalas ja Vikki ilusti poseerib nüüd meie ilusas jõulu setupis. Mul on need sarved ka pähe. Ma reaalselt Vikki helistas mulle, võta mingid jõulukaunistusi. Siis ma lihtsalt krabasin need oma toast ja siis need backupikud võtsin meil kamina pealt otsa. Nii et me sätime need siia. Jaa, need on nii, no nüüd nad on meie backupiku pere olnud. Reaalselt sellest saadik, kui ma elasin esimeses korteris. Ma olen kaks korda nendega koos kolinud reaalselt. Jaa, nad on nii nunnud. Ja siis siia puupäeva oleme vist veel veid seda mingit... thanks. Jaa, korda või midagi. Jaa, ma ei tea, me hakkame salvestama. Või no kõigelt me peaks kokku leppima, mida me üldse räägime. Jaa, googeldame veidsi, siis sa hakkad salvestama ja propsiatan oma kaunid uued saapad jalgaga. Tere tulemas selle vlogi lõppu. Ma väga loodan, et teile meeldis see video. Ma... See on nagu siuke 50-50 ausalt öeldes minu isiklikult tunded selle video kohta. Nagu need olid vist mingid klipid, aga samas nagu... Ma ei suuda mingit väga thumbnaili praegu välja mõelda, nii et ma olen veidike struggling, aga muidu mulle täitsa meeldis, loodan, et teile ka. Järgmine nädal on minu jõulu, nagu Christmas special, mida ma oma vennaga teen igasta, nii et olge excited, see on juba aastavahetus, see on mu aastalõbu video. Reaalselt nii palju asju on tulemast, isegi kujuta ette, need kui teile meeldis see video, arvunustage seda likeida, mugale, subscribeida ning näeme teiega juba järgmisel loodavasti pühapäeval uue videoga. Tšau!